Ih, baru Cimel kemana masak gas habis. Mengapa dah Cimel mari lah? Ya, kau bilang-bilang kah? Jika gas Cimel baru kemana masak, Cimel lebih habis. Siap. Gas. Capis, mapis. Dah ada habis, gas habis. Oi, Ren, kakak minum kopi pak belum buka leh. You ke di beli kopi, you ke di beli tapi gas habis. Jalan. Oh, gas. Hah? Isi sih juga, pompa sih juga. Ma bisa deh. Hah? Ih, nak bisa. Iku gas. Itu pompa ni kata sepeda kau lah iku ko. Iku gas dak. Gas. Iku kok menghasilkan dedek kau? Angin. Gas sama jangin dak? Asik pula lu. Ren kau minum kopi dia tak di dia. Ye paham masuk enggak? Tapi lo kayak Cimel rimah Cimel pe balik sana ke muka ni nah.